Han de gontoda ma peus c'hoant kontadenn ho paotr. Ma anat pell zo peogwir de c'houlz-se oan krennard, ho paotr deus a vilajenn lem oan ganet, a oa e anv Pierre ar paotr-se. Ha Pierre oa deus ur re evit reiñ d'ar da c'hoût un tamm ispisial, un den drol, ho paotr drol ma peus c'hoant. Ha nimp krennarded Rem goap deusañ. Peogwir Pierre oe deus ur re oe ket evit harz konto traoù ha dermat memes traoù kozh tra kozh ha kontadennoù deus un amzer gwechall. Ha nim 'vit lartar ur wirionez oe mailh chuiz gantañ. Ha oe ket evit harz konto evit prejoù, eureujoù ha frikoioù a bep seurt. Ha zo kozh moamp gwraet kailhoù deusañ. Kavidomp-ni oa ket ar paotr ken fur-se, ken speredek-se ha ken fin-se. Ha zo kaoz moamp graet kailhoù deusañ ha di-se oa deuet Pierre da vout kailhoù. Bon, krennarded oamp d'ar c'houlz-se. Ha ba touez c'hontadennoù-se, ba touez kontadennoù Pierre, oa on lem vize kaoz deus ho penn goullo. Hag gontadenn-se gomañse dermat war un ton bras. O wech oa, o wech oa ket met o wech oa memes tra. O menaj yaouank oa terren hon davarn ba tost bourk aze. Hag skolaer oa deuet da Velne, oa deuet da lar Tchenodek ha mont 'rae kuit deus Paris, mont 'rae un tamm pelloc'h, 'ba vilajenn d'ober war-dro e vugale. Ya, met pe oa en ti, 'noa kavet un daou yaouank, un daou bried. Ajet deus un daol er c'hwilo. Ha petra dar, ma zud vat, petra zo aet ganeoc'h c'hwilo er-se? Oh, mestr-skol, lâre ho paotr, nim zo maleürus, nim zo maleürus, setu dek vloaz boeomp demet ha mamm ket a vugale. Ha koulskoude omp bet fell tout medisined diskonterien zo er vro ha chome ket kalz tchin. Ha n'omp ket evit mont d'un ospital peogwir n'eus ket kalz tchin kennebeut. Ha bet omp bet beta Santez Anna Ujened, memes. Vel re omp zud-kozh gwechall. Met dierzhañ ket. Ne liamm ket 'm eus aon. Ha skolaer, 'benn fin me lârt eben peus ket mont peus ket m'emañ da Santez Anna ar Palud. Ka Santez Anna ar Palud zo kalz kreñvoc'h. Ha nann, n'eo ket ken koulz hañ evel Santez Anna Ujened. Ha peurvuiañ denañ 'po ket met lakaet ho penn goullo ker da Santez Anna Palud ha Veliet. Bon, o miz a-lerc'h eo bartier gant ur pèlerinaj bet Santez Anna Palud. Ha pa oa disoc'h ur pèlerinaj, eo prino ho pezh pikol penn goullo nae brasañ 'no kaouet. Tougen an daou, lakaet an ach da grot oe war vord mor, alum anezhañ ha dezhi kuit. An amzer dromene, an amzer dromene ba Breizh tien koulz 'vel ba lec'hel. Ha nav pe dek vloaz war-lerc'h. Ar mestr-skol oe soñjal ba e zud vat, oe chomet er vro. Ha 'noa lâret mi rek a goût petra zo dezhi da vout gante. Ar menaj yaouank-se dek ket benn da gad bugale. Ha Yanton a skoe an nor. Deit ur paotr yaouank, ur paotr bihan nav pe dek vloaz da digor an nor. Ha bonjour, mestr-skol. Aha, ha bonjour ma mab bihan, met peseurt c'hoant 'peus? Me, Yann Kerduk. Aha, Kerduk eo anv familh ar menaj-se. Bet eus bet ho mab. Lâr-mat 'moa dezhe mont da Santez Anna ar Palud. Ma hor mamm aze? Ha n'eo ket ma reiñ biberon da ma breur bihan. Ho breur bihan 'peus? Ah ya ya, an hini zo dek bremañ. Dek bugel Ah ya, ha dojumoù 'barzh. Ahañ, lâre mestr-skol, amañ avel n'eo ket chom pell trankil, bet eus bet labour. Nak ho tad, ma ho tad aze. Ah, n'eo ket, n'eo ket aet eo da Santez Anna Palud. Da Santez Anna Palud, met d'ober petra mont da Santez Anna Palud? Vez ket pèlerinajoù 'ba du-se 'ba koañ. N'eo ket, n'eo ket aet eo da lâr ho penn goullo oe chomet ba ur grot. Lost bik war un dreuzen dizor oe i gontadenn. Ya me bremañ. Petra zo kaoz lâran un dra-se dar? Pugur bamtain lâren dar penaos rein mi goap deus Kailhou. Un ain a paotr-se na kontet un istor setein. Ha n'eus ket keit-se, oen war internet, pe internet oe warnon ha buzi ma amzer oe ranket. Bopet 'm eus kavet un istor. Istor deus bro Turki, deus un tu-se deus e bed. Hag ban istoerioù-se, kontadennoù gwechall-se, vez kaoz 'vezhoù deus Nasruddin, fur an den, speredek an den, fin an den zo bet dindan un troioù a-viskoazh, ken oe ket e bar er bed. Hag istoerioù Nasruddin, deus pezh lâr serten tud, zo kap de cheñch sell ha spered an dud. Ha de gas 'ne uveloc'h, ma peus c'hoant. Hag ba touesk ar c'hontadennoù-se zo unan. Kontadenn Pengoullo, just a-walc'h. O Pengoullo a jacha a vugale. Hag ban istoer-se zo ret Nasruddin lazhañ ha Pengoullo kuit da gaout re a vugale, just a-walc'h. Brav eo goût penaos oan chomet spontet gant kement-se. Ka benn fin petra zinifia. E ben se zinifia me 'm eus gwelet goap deus un den, Kailhou, hag e oe sañset ken fin, ken speredek ha ken fur 'vel Nasruddin. Ha me, ben, gwall diot ac'hanon. Ma 'mije selaouet un tamm muioc'h, e ben sur 'walc'h e vehen bet speredekoc'h, finoc'h, a-benn fin furoc'h sur 'walc'h. Lost bik war un dreuzenn, dizor em ur c'hontadenn.